Jamen, jeg mistede min sjæl. Anersaara Kalaallit Nunaanni inuunera sungiusimasara ilaquttakka kultura oqaatsikkalu annaavakka. Hvorfor skulle de blive brugt som eksperiment? Altså. Soormi aamma misiliutitut atorneqassaagut, tamanna paasinnaanngilluinnarpara. 1951-imi upernaajugaat danskit naalagaaffiata Red Barnet suleqatigalugu kalaaliaqqat 22 misiliutissatut atorniarlugit ilaqutaannit, nunamik inunngorfiannit, kulturiannit minnerunngitsumillu ilitsoqqussaralugu oqaasiannit aallaruppaat. Meeqqat siunissaat allagaatini ukunani allattorsimavoq. Uterunik nunatsinni danskinngorsaannermi siuttunngussapput. Kusanarnerpaamilli siunertaqaraluarneq iluatsinngisaannarpoq. Taamani taamak iliuuseqartoqarnera kukkunerunngilaq, taamaattumillu utoqqatsertoqartariaqarani. Piffissami tassanerpiaq nunarput ukiut 200 sinnerlugit nunasiaataareerpoq. Sorsunnersuulli aappaat qaangiutilillartorlu Naalagaaffiit Peqatigiit piumasaqarpoq nunasiaatillit nunasiaatitik namminersortunngorsassagaat. Danmarkili isumaqarpoq ukiut untritilikkaat nunarput nunasiaataareersimagami inuilaat akulerulluinnarsimasut sananeqaataallu allaanerussuteqanngilluinnartoq. Taamaattumik nunarput Danmarkip amtiatut inississasoq naalagaaffiup aalajangerpaa nutarterinissarlu siunniunneqarpoq. Nakorsaq Kaj Ludvigsen Røde Korsimut sullissisoq nalunaarusiummik sanassalluni nunatsinnukarpoq. Tassani piitsuussuseq paallaatigaa. Meeqqat inuunerissaarnerulernissaannut neriuuteqalissagaanni qanorluunniit iliuuseqarneq naammanngilaq. NATO-mi oqaatigalugu meeqqat atugaat ajorluinnarput. Kalaallit Danmarkimi ilinniarsinnaanngornissaat anguniarlugu 1950-imi realskole qallunaanngorsarneqarpoq. Taamaattumik danskit naalagaaffiata meeqqat 22 atorfissaqartippai taakku atuarfeqarnermi siuttunngussammata. Tassanilu oqaluttuaq Karla Luciamut Kristinamullu tunngasoq pinngorpoq. Jeg var den yngste af os søskende. Qatanngutigiinni nukarlersaavunga, anaanagalu kisimiittuuvoq tupaguluuseqarlunilu, immaqami aamma silassorinnera peqqutaatinneqarsimassaaq, allassimasuutinimi takuneqarsinnaavoq meeqqat silassorissut aallartissallugit pileriginerugaat. De skulle jo bruge nogle intelligente børn, som der også stod på. Jeg skulle bare på ferie, jeg skulle bare ned, og så kom jeg tilbage. Det forstod jeg sådan nogenlunde. Uteqqittussaaninnik paasitinneqarpunga, oqarpummi feriaannassasunga, taamaattoqanngilarli, taamaattumik ilaquttakka iluamik inuulluaqqunikuunngisaannarpakka. Så jeg sagde ikke noget ordentligt farvel. Meeqqat misiliutaallutik angalanissaat Red Barnet qullersaqarfigisimasaani pilersaarusiorneqarpoq. Danskit naalagaaffiat meeqqanik silassorissunik 20-nik piumasaqarpoq. Angajoqqaaverussimasulli nassaariniarnerat ajoqit ajornartorsiutigaat. Naggataani meeqqat 18-it angajoqqaaqaraluartut aallarunneqarput. 1998-imi Tine Bryllip meeqqat pillugit atuakkiornermini angajoqqaajusut ilarpassui naapippai. Angajoqqaat ilisimatinneqarsimannginnerat assut tupaallannarpoq, paasitinneqaannarsimappummi meeqqamik silassorissuunerat peqqutaalluni aallartinneqassasut. Ajoqit oqariartortitaasimasut ilaat aamma oqaloqatigaara, taassuma oqariartortitaanermini sianiginngilluinnarpaat sunarpiaq susoqarnissaalu pillugit oqariartortinneqarluni. Oqartussanit paasitinneqaannarsimavoq meeqqat silassorissut angajoqqaavi aallartitaasussanngorneranik kalerrissagai. Misiliut aallartittussanngormat nunatsinni oqartussanit akuerseqataaffigineqarpoq. Man var jo ikke kolonisatorerne, man var jo dem, der var under andres herredømme. Kalaallit Nunaammi nunasiaqartuunngilaq, nunasiaataannaallunili. Naluneqanngilaq allanik qulliunerusunik oqartussaqartoq. Taamaattumik pissusissamisoorpoq Danmarkip meeqqanik qallunaanngorsaassalluni iliuuseqarnera kalaallinit akuersaaginnarneqarsimanera. Meeqqammi utissapput iluamillu inooriaaseqarnermik ilinniartitsissallutik. Misiliutip ingerlanissaa aallaqqaataaniilli pingasunngorlugu avinneqarpoq. Maani Fedgårdimi Danmarkip pinngortitaa danskillu oqaasii meeqqapilinniassavai. Vi havde ikke set sådan træer. Orpinnik takunikuusimanngisaannarpugut, aalaaleraangatalu eqqarsartarpugut uatitulli inuusut. Orpinnik takunikuusimanngisaannarpugut, aalaaleraangatalu eqqarsartarpugut uatitulli inuusut. Og vi tænkte, at de skal også have knus. Danskit naalagaaffiata Red Barnetlu misiliutip ingerlanerani isertuutinngivippaat. Tanngassimaarutigiluarpaalli. Ilaatigut Østjyllands Avisi misiliut pillugu Fedgårdip aqutsisuata apersornerani ima allaaserisaqarpoq. Deres sprog er herligt. Nu har de nemlig efter snart et halvt års ophold her begyndt at tale dansk. Vi skulle kun lære dansk og dansk og dansk og dansk. Morgen, middag, aften. Danskisuinnaavik ilinniartinneqarpugut, ullaajugaluarpat, ulluugaluarpat, unnukkaluarpalluunniit. Kalaallisut oqaaseqaraangatta inerteqqutiginavartarpaat, ajorluinnaraangallu ineeqqamut mattuttarpaatigut, aatsaallu ajortuliornerput paasigaangatsigu aniseqqittarluta. Vi forstod, nå, har jeg gjort noget forkert? Misiliutit sinneri maani Rigsarkivimi nassaassaapput. Taakku nakorsanit tarnillu pissusaanik ilisimasalimmik suliarineqarput. Meeqqat silassorissutsimikkut silarsuarmilu nutaaliaasumi ineriartornerat misissuarineqarlutik. Tarnip pissusaanik ilisimasallip kalaaliaqqat tunuarsimaarnerunerat maluginiagaasa ilagaat. Tarnip pissusaanik ilisimasallip meeqqat eqimattanut pingasunut agguarpai. Eqimattaq siulleq Kalaallit Nunaanni atuarfeqarnermut nutaamik naleqquttuuvoq. Eqimattap aappaa akunnattumik inissisimavoq. Kingullerlu naleqqutingani. Misiliutip pinnginnerani ukioq ataaseq sioqqullugu naggueqatigiinnik assigiinngitsunik assigiinngissitsineq naalagaaffiit peqatigiit apeqquserpaat. Taamaattumik misiliummik ingerlatsinnissaq tassuuna piffissami tassani apeqquserneqarsimasinnaagaluarpoq. Jamen, man kan jo godt sige, at de her statements, UNESCO-mit nalunaarutigineqartunut sanilliutissagaanni atuariartortitsineq naapertuuttuliunnginnavuq. Tassanimi oqaatigineqarpoq naggueqatigiinnik assigiinngisitsineq politikerinik ilisimatuunillu nunasiaateqarnerup ajortuunnginneranut illersuisunik kisimi oqaatiginiarneqartartoq. Stereotype måde, man har inddelt mennesker på. Tarnip pissusaanik ilisimasallip naggasiummini allappaa meeqqat kisimiilernissartik ernummatigigaat. Ukiup affaa qaangiutiinnartoq ullut kiserliorfiusut takkupput. Aaneqarpugut, oqaatigineqanngilaq sumunngassanersugut, qanorlu sivissutigisumik peqassannginnersugut. Nalorninerli Red Barnetip danskillu naalagaaffiata pilersaarutaani allaqqanngivippoq. Misiliutip Danmarkimi ingerlanneqarnerani meeqqat ilaqutarsiaqassapput, tassani danskit inooriaasiat ilinniarneqassaaq. Jeg savner mine omgivelser. Jeg savner selvfølgelig mine forældre. Avatangiisikka angajoqqaakkalu maqaaseqaakka, nalunngilarali ilaquttakka qatanngutikkalu annaallugit. Niviarsiaqqamummi arfineq-pingasunik ukioqilersimanngitsumut kiserliuleriasaarneq avaanngunartupilussuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigalugu artornartaqaaq. Jeg er helt alene. Så det er ikke rart at tænke på. Ukiup affaa qaangiutiinnartoq angajoqqaarsiat allagarsipput. Meeqqap perorsaqqinneqarnini nunatsinnut angerlaattussanngorpaa. Til plejeforældrene for de grønlandske børn. Og suge til sig af indtryk. Den erfaring, som børnene nu rejser tilbage med, vil jo også komme til at udvikle til gode, som hele det grønlandske samfund er midt i. Venlig hilsen, Red Barnet. Ukioq ataaseq qaangiutereersoq meeqqat 16-it maani talittarfimmi nunaminnut angerlassallutik naapeqqipput. Imaanngilarli misiliut tamaanga killeqartoq. Ilaquttaminnut angerlassanngillat, Røde Korsilli børnehjemminut Nuummiittumut nuuttussanngorput. Meeqqat talittarfimmi nuannaaqalutik naapeqqinnerminni allanngortoqarsimaneranik maluginiagaqarput. Så det var på dansk. Qallunaatuinnaq oqaloqatigiippugut, tamanna illaatigisajaarparput, kalaallisut oqaatigisinnaasatuarput tassaavoq immaqa. Tassa tamatta qallunaatuinnaq oqalulersimavugut. Få ord. Altså, der var ikke nogen. Vi havde efterhånden talt kun dansk alle sammen. Danskit naalagaaffiata misiliummi pilersaarumminut ilaatippaa misiliutigineqartut nunaminnut uterunik meeqqat angerlarsimaffiannut uternissaat. Vi måtte ikke snakke med, altså, vi må godt lege med børn, men vi måtte ikke snakke grønlandsk. Meeqqat kalaallisut oqaluttut pinnguaqatigeqqusaanngilagut, assut eqqumiiginikuuara kalaallisummi aamma oqaloqquneqanngilagut. Meeqqat alequttatik attaveqarfigiunnaarpaat. Tamatuma kingunera Kristinap anaanami toqusimanera ilisaareersoq aatsaat tusaramiuk. Jeg vil sige, jeg fik nærmest et chok, fordi Tuparujussuarpunga, paasivara anaanaga toqukkut qimagussimasoq, ajornerpaavorli børnehjemimut angerlarlunga anaanama toqunera pillugu inersimasumik oqaloqateqarsinnaannginnama, assut artornarpoq. Henvendte sig til nogle af voksne. Det var ikke særlig rart. Meeqqat 16 angerlarsimaffimmiinnerat Danmarkimi inuunerannit allaaneruallaanngilaq. Naalagaaffiulli pingaartitaraa danskit inooriaasiat nunatsinni ingerlanneqaannassasoq. Kunngikkormiunik imaluunniit inunnik qaffasissunik Nuummut tikittoqaraangat børnehjemimut pulaartinneqartuaannarput. Taakkua meeqqat pattalaartarpaat qanorlu pikkoritsiginerannik oqaluttuullugit. Aap, taakku qallunaanngorsarneqarnerat ataqqinartumik isigineqarpoq. Misiliut aallartimmat siunertaanngilaq meerarsianngortitsinissaq. Angajoqqaarsiaasut Red Barnet danskillu naalagaaffiat uteriiffigaat meeqqat tigummiinnarusullugit. Hej. Hej. Velkommen ind. Jo, tak. Taakku ilaat Karla Lucia Danmarkimi kinguaqalersimavoq. Jeg ved ikke, om mine børn eller børnebørn forstår det. Naluara meeqqama ernut tamaluunniit paasisarneraannga, nalunngiinnarpaalli arlaatigut immikkooruteqartunga. Kisianni sooruna taamak immikkooruteqartigisunga, aanaannginnama nalinginnaalluinnartoq. Oqarsinnaavunga nunasiaateqarniat meeqqanik imminnut illersorsinnaanngitsunik imaluunniit angajoqqaanik akerliliisinnaanngitsunik pissaanerminnik atornerluisimanerannit kingoqqisuullunga. Ikke være med her. Misiliutip kingunerisaanik Karla Luciap qatanngutini nunatsinniittut attaveqarfigiunnaarpai. Vi forstår ikke hinanden. Fordi min psyke og ånd, den er blevet lavet om. Immitsinnut paasisinnaanngilagut, uanga tarnera sanarfineqarsimavoq, aap, qallunaanngortinneqarsimavoq, nalunngilaralu, kisianni ilaquttama paasisinnaanngilaat. Ukiut 60-inngulersut matuma siorna misiliut ingerlanneqarpoq. Taamanimiilli inuit pisinnaatitaaffii ullumikkumut sanilliutissagaanni allaanerujussuupput. Misiliuteqarneq taamaattoq ullumikkut akuersaarneqarnavianngilaq. Tamanna marlunnik tunngaveqarpoq. Siullermik Kalaallit Nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffitik ilisimalernikuuaat. Aappaattullu meeqqat pisinnaatitaaffeqalernikuupput. FN-ip nalunaarutaani allaqqasoqarpoq meeqqat kinaassusertik kulturertillu pigissallugit illersorneqartut. Angajoqqaatillu ilagissallugit pisinnaatitaaffeqartut. Taamaakkaluartoq meeqqat 22 tamanna misiginngisaannarnikuuaat. Maanna misiliutaanikut 63-it 66-illu akornanni ukioqarput. 12-innaalli suli akornatsinniipput sinneri peerussimasut. Jeg synes, det er det mindste, de kunne give en undskyldning. Og en ordentlig forklaring. Minnerpaamik utoqqatserfigineqartariaqarpugut, soorlu taamak atuariartortitaasimanitsinniit nassuiaanneqarluta, taamami pineqarnikuunngisaannarpugut. Misiliutip ingerlateqqinneqarnerani Nuummi meeqqat angerlarsimaffiat Røde Korsimit aqunneqarpoq. Angerlarsimaffimmi kalaallisut oqalunneq inerteqqutaavoq. Tamannali pisimasoq akissuteqartinniaraluaratsigu oqaaseqarfigerusunngilaat. Ukiuni qulini Red Barnetip meeqqat misiliummi misiliutigineqartut qanoq ingerlaneri malinnaaffigai. Maannali misissuinermik aallartitsisimagamik annerusumik paasisaqartigatik aallakaatitami oqaaseqarusunngillat. Danskit naalagaaffiata misiliut aallartippaa tassani meeqqat 22 nunatsinni atuarfeqarnerup inatsisaani nutaajusumi aallarniutissatut toqqarlugit. Nunatsinni Folketingimut ilaasortaatitagut marloriarlutik utoqqatseqqusallutik apeqquteqarnikuupput. 1998-imi siullermeerlutik itigartinneqarput, 2009-milu aamma assiganik akissuteqarfigineqarlutik. Regeringen opfatter det her som en Naalakkersuisut pisimasoq ajuusaarnartutut kisianni aamma qaangiutereersutut isigaat. Taamani ajunnginnerpaamik iliuuseqarluni aalajangertoqarnikuuvoq, taamaattumik utoqqatsernissamut pissutissaqanngilaq. Var den rigtige ud fra de præmisser, man havde på det tidspunkt. Ja, jeg mener, når der er grund til at Utoqqatsernissamik qinnuteqartoqarpat pissusissamisoorpoq utoqqatsertoqartariaqarnera, minnerunngitsumik pisimasoq ajorluinnarpat aammalu tamanna uppernarsaatissaqarpat. Taamaattumik isumaqarpunga utoqqatsertoqartariaqaraluartoq. Australiami nunap inoqqaavi Canadamilu naggueqatigut misiliummut assingusumik aqqusaagaqarsimasut 2008-mi maliinnangajattumik naalagaaffimminnit utoqqatserfigineqarput. Nunatta Folketingimut ilaasortaatitaa isumaqarpoq nunarsuarmi misilittagaqarneqartut Danmarkip ilinniarfigisariaqaraluarai. Danmarki aamma nunarsuarmioqataasutut aamma nunasiaateqarsimasut allat assigalugit imminut qiviarsinnaassasoq aammalu inuit taakku pineqartut eqqarsaatigalugit ikiuutissasoq aammalu misilittagaareersut maannakkut Canadami Australiamilu assigalugit iliuuseqarniartariaqartoq. Utoqqatsertariaqanngilagut ajunnginnerpaamik isumaqarluni aalajangertoqarnikuummat. Taava imaappoq Danmark qanorluunniit iliorsinnaavoq allaat kingunissaaluunniit soqutiginagu. Tassami taama oqartoqarsinnaavoq ajunngitsumik ikiorusulluni iliuuseqarsimagaanni utoqqatsernissamut pissutissaqanngilaq. Ukiut 300-junngulersullu nunarput 2009-mi namminersulerpoq. Namminiilivinnissamut tamanna ikaarsaariarneruvoq. Karla Luciali Christinelu utoqqatserfigineqarnissaminnik suli utaqqipput. Misiliutaasimasup inuunerminni puigugassarinngisaminnik ikilerneqarsimapput. Jeg amputerede. Misigivunga tarnerma ilaa uannit peerneqarsimasoq. 66-inik ukioqarpunga, timikkut amigaateqartutut misiginngilanga, tarnikkulli amigaateqarpunga. Det gør jo ondt i en. Qamuuna anniaatigiuassavara maqaasineralu katanngisaannassallugu.